Quelques poèmes tirés du livre de Mariella Griffer, Ma demeure brûle, dont j'ai fait la traduction. Et ces poèmes sont un retour en arrière sur lorsqu'elle a dû se réfugier hors du Chili. Prologue. Les dieux ne possèdent pas le don des langues. Les dieux ne pensent pas, ils font et défont. Les dieux ne parlent pas la langue des humains. Chant d'au revoir. Je quitte l'avenir qui m'était destiné. Les wagons du train m'éloignent de toi dans le chassé-croisé de leurs blanches jambes. Je tente de retenir dans mon regard le lent mouvement des peupliers. Je quitte doucement, sans reproche, sans nostalgie, sans l'incommensurable peur de ne plus te revoir. Je me drape d'une peau blanche, bleue, rouge, pleine d'images qui te rappellent à moi. Des coteaux, des montagnes, tout neuf. Je retiens en mon âme le maigre espoir de te revoir. J'accrocherai au-dessus de ma porte les souvenirs sacrés que je traîne dans mon pauvre bagage, que chaque jour je chéris d'un baiser. Si un jour ton océan lance un cri, c'est que je pense à toi. Si tes montagnes s'écrasent par le rugissement d'une femme blessée, c'est que dans ma nostalgie assassine, je pense à toi. Lorsque tes rues prennent couleur d'automne, en mon exil, je m'agite comme forcené et ne pense qu'à toi. Ne m'oublie pas, je n'oublie pas, je ne renonce pas à toi. Je monterai à bord de wagons qui auront l'odeur de tes eucalyptus, traverserai les ponts de tes mots exquis, voyagerai sous ton ciel pour retrouver ma jeunesse, cachée sous la suie des lampes. Même dans ta tristesse, je pense à toi. Les wagons qui m'emportent furent faits de mains pleines des chuchotements de paroles anciennes. C'est comme si je partais pour un monde chtonien. Je reviendrai pure, fraîche, comme avant les tyrans. Je ne t'oublie pas. Entêté, j'attends nos retrouvailles. Le temps passera et lorsqu'enfin je franchirai ta porte, nous nous fondrons en une longue étreinte. Premier asile. Je crois qu'un jour disparaîtra la distance qui me sépare de Dieu. Franz Wright. Je déteste les boulettes suédoises, particulièrement lorsqu'elles sont accompagnées de Lingensylt, mon premier repas au camp de réfugiés. Hallstahammar, enneigé, la route bordée de maisonnettes rouges, comme carte de Noël. 1985, mes cheveux cassaient au froid. Les boulettes suédoises me rappellent un temps de vie perdue, un temps à la recherche de Dieu, mais en vain. Malgré toutes les initiatives, rien n'aboutit. Je traversai l'Atlantique pour une première fois. Un policier blond aux yeux bleus m'a demandé « Votre appartenance politique ?» Par 3 fois, je lui ai dit « Aucune ». Alors qu'un autre homme estampillait mon passeport, 2 gros Doberman me flairaient de tous côtés. Je prolonge le feu rouge. Ce qui m'habite m'émeut, au cerveau, aux entrailles, me fait pleurer. Ce qui m'habite m'incite à éventrer l'univers pour voir si les choses peuvent changer, pour voir si toute cette douleur n'est que fétue au vent.
J'ai perdu mon refuge parmi les mines, montagnes, prisons, lacs, camps secrets, rouges océans. J'ai perdu le lieu de ma naissance. L'argent ne me sert en rien. Tu es parti, je demeure en attente des longs hivers. J'ai perdu domicile et les refuges en mon pays. La révolte est mon seul bien. Encore une fois, je suis sauvé par le feu vert. Mathématiques pures. Je te vois dans ton chandail Marlborough vert acheté à Stockholm l'hiver dernier. Dernière visite à cette ville froide. Derrière toi, le tableau noir rempli d'algorithmes, les chaises vides de la classe autrefois occupées par de jeunes gens en quête d'eux-mêmes dans les nombres. Tu me souris et l'effort marque le coin de ta lèvre. La feuille de papier tremble entre tes doigts. Je vois tout. Si je pouvais, j'arrêterais le temps pour t'éviter de confronter cette réalité que t'impose ma curiosité. Je te donne mon cœur, sans les rubans noirs qui me rapetissent. Je te donne de moi le pire, les restes. Ne t'en fais pas, trouve la solution à ton problème, et pour moi, une tendre parole. Fouille les nombres inconnus pour nous y trouver, toi et moi. Juste à temps pour José Miguel Cruz. La veille de ton appel, j'ai rêvé à l'océan, froid, dangereux, profond, obscur, bleu à l'aube et au crépuscule. J'ai pris une grande respiration, abandonné mon corps ici au nord, pour me retrouver dans l'hémisphère sud. Je suis tombé dans les bras de mes tantes et sœurs. Elles préparaient le repas du dimanche, si abondant, avec ses galettes de maïs, la salade aux tomates, les oignons et haricots verts avec feuilles de coriandre, un millefeuille et un porto Santa Rita. J'ai vu mes neveux et nièces rire d'une joie millénaire. Le goût amer, la texture à la fois crémeuse et sableuse de l'huile arrosée de citron, m'ont rappelé un lieu pour lequel je donnerais ma vie. J'ai senti une faille dans mon destin, moi qui avais cru que le travail était de soi insuffisant, comme si la vie de ces gens était inutile. Il m'apparaît évident que des combats comme celui-ci sont gagnés longtemps avant de les avoir menés. Mais où exactement? Au repas du dimanche? Sur un chemin sombre et isolé qui recèle la subversion? Dans la bonté que nous convoquons en agitant l'anarchie au fond de nous? Merci d'avoir appelé.